Karibu sana mwanchi umurigeria tusanga wa mugochaka bono iga goika omoelio kuyachaka maya yebire bigani goto kuyachaka kurwa sorgongo rwa gusi asengo kumenya no moroki gwa bwekosi yo Teresa Baraka Onyari wo mwako mutangani ase University ya Pwani oyo kurokora sekenyoro kya muruga wodi ya Bosamaro ensemo yebungi ya West Mugrango nigasabire abaraye mona basamaria komokonya eliagendere na masomaye Baraka Onyari oyore wose oyo ise aromuko nigo aganeire kishiringi kiribu 50 kere semester iki kitaiyo hamona nyina hagokore konda iyo tanyare gwakana efisi yo nigasabira umugabana wi county ya Nyamira Amos Nyaribo umuseneta Okongo Mugeni mubunga West Mugrango Steven Mugaka omo MCA Charles Kiganda Adekrekyo Yagi Rogers Muturi komokonya akore amasomaye Samali tangoro kubara Kengo Nyari seitelo Bosamaro kino mwanafunzi Pwani University first year na rokora nursing ase familia ane akini irobotaka tato mindaro muko mamu mintone chikonda gukora recently no ndisiko singenjoye ostulago chibastie school na lente nyomba abana igete school komena na no Islamu akarambika mwae kono singenjonta bwato weso wakane lent nendagera ante bibona asi ikile tingonyara kabera nae osoma kwane onso metikia nginda secondary school muibuli one school na management ye school ya chite karora my status kyanga actually tinga kanitino ane siringe school nabona asomete without paying anything aseli tenkorokwa Onyari omwenga enka Bosamaro muruga aso maine nje no muko timbu ati wochio na nyuma wose kameli timbu ati borimo aso maine no embona ingo sabanya sai oyo bwata amabira ali akondorera arorero umwana oyo gakyankonya umwana oyo era kigo konya bikimo akia Amos Nyaribo kabana gaki nyasaira nyokoboko kwa umageka onkonya umwana nabaigwo mochumbo ito nalirie gocha sori mwana na nkonyere umwana uyu nabaigwo Rogers nasabire gaki oyo igwete birero byane gaki timbu ati kende naboinde iga nonyene nonye nazemenyete igokora ukogoro yo kwatacha gaki kumuranje monkonye mbona ribo jasimule manyare gonkonya nonya bana na bakiniti na bakiniriti oboko nigo narenga kwenda contractor nkonyora nani jikire sana nacha na gwebese naicha ndanyarete na bongo ndondo onga nani ndagera na bareta na bakiniri abo bari batana lakini nabakiniri ubutaka nyasawo konyire paraki wetire esukuru kibese jambulire ngo mwirire sukuru akinari gusaba timbwa tinjirende yonse bwana kende ngeyo nonya timbwa tichaye timbwa tisingobeka nonye suguma tuding na masomo ane serikali ekongakanira egala serikali yangakanire yongwa kana 50,000 after kala serikali yangakanire help na kiregento chimbwa tibesa nonye siling akina achire motu yeino ngolgyo bokonya